Nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 10 Septanm. Bonswar tou dimoun e byenveni pour swiv nouvel. Nou demar avek bann gran tit. Progranm vaksinasyon kont COVID-19 pour bann adolesan in konmanse ozordi avek en group 48 etidyan lekol letid lasante, lasyans sosyal e Lenstiti Formasyon bann Ansenyan. Zot in ganny vaksinen avek Pfizer-BioNTech e Minis pour Ledikasyon i dir ki sa i ede fer progranm laprantisaz dan bann lekol retourn normal. En zonm 50 an ki reste Glacis, Jimmy Roy Azemia, in kondannen 2 an prizon pour lofans posesyon zarm, minisyon, zouti ofansiv, osi byen ki pour posesyon materyo e sibstans ki servi pour koz akt destriksyon atraver dife oubyen koz lezot dega. Prezidan Ramkalawan in apwent nouvo manm Konsey Komisyon Anti-Koripsyon. Osi dan bilten, Labank Santral pe lans lapel ek bann lenstitisyon finansyel pour reevalye zot model pour donn sipor dan lekonomi apre ki in obzerv en rediksyon dan lakantite loan ki bann lenstitisyon finansyel in donn sekter prive an Zilyet. Bann etidyan Lakademi Maritim pour lannen 2019 a 2020 in fer zot seremoni graduation dan en stil ki pa'n zanmen ganny fer oparavan e Alicia Burnett i ganyan Lakoup Prezidan. Nou al lo bann detay aprezan. Progranm vaksinasyon kont COVID-19 pour bann adolesan in konmanse ozordi. 48 zot in pran zot premye doz vaksen Pfizer-BioNTech. Sa ti bann etidyan lekol letid lasante ek lasyans sosyal, NIHSS, e Lenstiti Formasyon bann Ansenyan, SITE. Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, i dir ki sa a ede fer progranm laprantisaz dan bann lekol retourn normal. Sa premye zour vaksinasyon kont COVID-19 an servan Pfizer-BioNTech ti fer kot sant vaksinasyon Mont Fleuri. Pandan sa semenn, lekip vaksinasyon kot Minister Lasante ti pe fer preparasyon neseser pour konmans donn sa vaksen ki ti pe ganny garde dan en fridge spesyal dan tanperatir mwen 80 degre. Lavey ki nou pou donn vaksen, nou tir sa kantite ki nou konnen pour dir nou pou servi, nou tir li, nou met li pour li kapab vin 228 degree centigrade pour nou kapab donn li, akoz ler i minus 80, ou pa pou kapab donn li minus 80. Ou bezwen tir li lavey, met li 228 pour nou kapab donn sa vaksen. E tou ti'n pare bomaten pour sa lekip akey son premye group adolesan ki paran ti'n donn konsantman pour zot pran zot vaksen. Sa ti etidyan sorti lekol letid lasante ek lasyans sosyal, NIHSS, etidyan sorti Lenstiti Formasyon Ansenyan, SITE. 48 zot antou. Madanm Bijou i koz lo en lot letap sa prosesis vaksinasyon ki zot fer normalman kot tou sant vaksinasyon. Nou koz ek sa etidyan, nou konsult zot pour regarde si napa okenn lezot lenformasyon ki zot ti a kontan konnen an plis ki zot pa'n ganny ase, pour nou kapab redwir en pe zot bann dout. Nou pou fer donn zot zot vaksen, nou pou obzerv zot parey labitid, donn zot zot lapwentman, apre pour zot ava ale. Bann etidyan NIHSS ti premye group pour pran vaksen. Ti annan 26 zot antou e zot ti pourswiv par bann etidyan SITE, 22 zot. An deor lasal, ti annan en latant kot zot ti asize pour esper zot tour pour antre anndan dan lasal pour al pran zot vaksen. Elisa Jean e François Vidot ti premye dan sa group pour pran vaksen bomaten. Mon'n deside pour mwan pran sa vaksen pour form mon proteksyon pour mon fanmir. Mon annan en ti ser kot lakour, i pa pe kapab pran son vaksen. La mon kapab konmsi protez li en pe. Akoz mwan mon'n pran vaksen, mon manman ek mon papa in pran vaksen. Mon manman ek mon papa, zot toulede zot ankouraz mwan pour pran sa vaksen. Sanmenm sa mon la ozordi. E la ki mannyer ou santi apre ki ou'n pran sa vaksen? La mon santi oke, lebra in ti kit fer mal. Mon konnen si mon atrap COVID, mon pa pou devlop sentonm pli sever. Mon pou kapab protez mon lekor ek mon fanmir kont COVID. Mon pa pou transmit, si mon atrap COVID, mon pa pou transmit li ek zot. Okenn lefe ki ou pe santi la apre ki ou'n pran sa vaksen? Non, mon santi mwan byen. Sa progranm vaksinasyon pour adolesan aze 12 a 17 an ti lanse par Minis pour Lasante, Peggy Vidot, e Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, vi ki lamazorite dan sa group 12 a 17 an i bann etidyan. Kominote ledikasyon pe rod en solisyon pour ki laprantisaz i retourn normal. Pour nou kot lekol, bokou paran, bokou ansenyan, kominote ledikasyon in strese pandan sa en an edmi ki'n pase. Nou konnen pour dir lekol, laprantisaz, in ganny disturb dan en ta fason. E pour nou, nou krwar ki vaksinasyon i enn sa mwayen ki pou met en lot, sa ki nou apel en lot kous, en lot layer lo sa solisyon ki nou pe rode. Ler i annan en etidyan dan en laklas ki pozitiv, i boulvers kominote ledikasyon antye. E mon swazir sa lokazyon pour demann bann paran ki pa ankor fer swa, vaksin zot zanfan. Minis pour Lasante, Peggy Vidot, ti osi sezi sa lokazyon pour lans en lapel avek bann paran ki ankor pe ezite pour fer en swa si zot pou les zot zanfan pran sa vaksen. Pour bann zanfan ki pa ankor deside pour zot pran sa vaksen, mon mesaz se vaksen pou ede pour anpes zot ganny malad grav, ou sinon menm anpes lanmor. Alor nou ankouraz zot pour zot sanz zot desizyon e vini vin pran sa vaksen. Pour bann paran ki kekfwa si zot pe deside pour zot pa pran, akoz zot napa ase lenformasyon, ou sinon zot annan en bann lenformasyon ki pa neseserman korek, nou ti a demann zot pour apros nenport ki, ki nurse, ki dimoun dan ledikasyon pour rod en pe plis lenformasyon. Dimoun dan nou kanpanny vaksinasyon pou osi kontakte zot, pour sey diskit ek zot, pour vwar rezon akoz. Me nou lankourazman se ki vaksen i enportan pour nou anpes maladi. Pa zis avek sa dimoun, me pour anpes li osi transmet. Kot lansman sa progranm vaksinasyon bomaten, ti annan serten lezot zofisye Minister Ledikasyon e osi sorti Minister Lasante, sirtou bann ki lye direkteman avek bann progranm vaksinasyon. Sesel, nou annan zanfan ki'n ganny afekte par COVID, kanmenm zot pa ganny afekte severman par sa maladi. Nou, avek sa varyan Delta ki'n arive Sesel, nou bezwen donn nou bann zanfan sa vaksen. Vaksinasyon kont COVID-19 pou kontinyen Lendi dan bann lekol segonder. Nou pou konmans ek marmay S5 avan, Lendi pou zis S5 dan tou lekol segonder, eksepte lekol Praslin La Digue. Apre lekol prive, sa nou pou fer zot apre. Eski bann paran pou kapab vini si zot anvi akonpanny zot zanfan sa moman? Wi, zot pou kapab vini pour zot akonpanny zot zanfan. Konbyen dan sa group laz 12 a 17 an ki zot pe vaksinen, ki'n reponn lapel, ki'n donn konsantman ziska prezan? Nou annan apepre 3400 zanfan la ki nou annan dan nou lanmen, ki'n siny consent form. Pour lekol prive, nou konpran i annan en bon pe ki fer konsantman, me selman nou pa ankor ganny zot statistik. Mon ekspekte ki semenn prosenn, sa sif i pou monte. I annan 35100 doz vaksen Pfizer-BioNTech dan pei, ki Madanm Bijou i dir i ase pour sa group laz ki pe ganny targete dan sa enn progranm. Sa i en donasyon gouvernman Ameriken anba COVAX, progranm pour donn vaksen bann pei Lafrik. E Minister Ledikasyon in donn plis detay lo kalandriye progranm vaksinasyon ki pe al konmanse dan bann lenstitisyon edikasyonnel semenn prosenn. Sa progranm pou konmanse Lendi le 13 Septanm e terminen Vandredi le 17 sa mwan. I pou fer dan bann lekol piblik, prive e pos-segonder. Sa progranm pour lekol piblik pe fer toulezour dapre nivo laklas. I pe osi fer lo Praslin ek La Digue. Nou pou annan plis detay lo sa progranm vaksinasyon dan nou bilten nouvel demen. En zonm 50 an ki reste Glacis, Jimmy Roy Azemia, in kondann 2 an prizon pour lofans posesyon zarm, aminisyon, zouti ofansiv, osi byen ki pour posesyon materyo e sibstans ki servi pour koz akt destriksyon atraver dife oubyen koz lezot dega. Azemia ti ganny arete le 23 Oktob lannen pase e apre serten letan fer lo rimann, i ti ganny large lo serten kondisyon. Swivan lanket ki'n anmennen dan sa ka, ti egalman annan en madanm ki ti ganny sarze e kondann en lanmann larzan pour lofans posesyon. Ziz Lakour Siprem ki'n rann zizman dan sa zafer in ordonnen ki letan ki Azemia in fer lo rimann i ganny dedwir lo son santans. Bann nouvo manm Konsey Komisyon Anti-Koripsyon in ganny zot dokiman lapwentman avek Prezidan Wavel Ramkalawan dan en seremoni kot State House bomaten. I annan kat manm lo sa konsey e zot rol se pour siperviz polisi ladministrasyon Komisyon Anti-Koripsyon e osi revwar bann lalwa dan kad lalit kont koripsyon. Manda sa bann nouvo manm Konsey Komisyon Anti-Koripsyon i pour 3 an. Dan 11 dimoun ki ti'n montre lentere pour vin manm nouvo Konsey Komisyon Anti-Koripsyon, kat in ganny swazir. Sa i Bernard Pool, Damien Thésée, Angélique Anta e Diane Azemia. Se Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel ki'n rekomann zot kandidatir avek Prezidan Ramkalawan e ozordi zot in resevwar zot dokiman lapwentman. Sa seremoni ti fer State House dan prezans Vis Prezidan Ahmed Afif, manm Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel, Komisyoner Komisyon Anti-Koripsyon Mede Silva e lezot o zofisye gouvernman. Prezidan Ramkalawan i dir ki sa konsey i annan en gro travay devan li, akoz ziska prezan dimoun i dezapwente avek travay Komisyon Anti-Koripsyon. Depi ki Komisyon Anti-Koripsyon in formen an Mars 2016, mon pa pou ava pe koz manti si mon dir ki nou pep i dezapwente. Nou pep i dezapwente akoz nou pep i ekspekte ki i annan serten keksoz konkret ki arive. Letan nou popilasyon i kontinyen koz lo 50 milyon ki'n disparet, koz lo bann gro sonm ki'n rantre dan en kont, in sorti dan lot. Letan nou pep i kontinyen war bann dimoun, oubyen zot tann bann non bann dimoun ki'n involve dan koripsyon, menm si zot napa levidans konkret konman en pep, me selman nou popilasyon i pa en popilasyon ki pa war kler, nou popilasyon i konnen. E mwan, ozordi, mon sirtou, mon pou dir, mon konnen ki pou dir pandan sa bann lannen, dan sa pei ki apel Sesel, in annan tro bokou larzan, larzan ki ti pou devret al pour sa pep, pour devlopman sa pep, ki'n al dan pos bann endividi pour zot fer en kantite keksoz. Se sa, parfwa, fristrasyon sa pep, parski zot pa pe war ki sa bann keksoz pe arive. Me okontrer, parfwa letan zot regarde, sa bann menm non, se sanmenm sa bann non ki pe fer nouvo lenvestisman dan pei. Sa bann menm non ki asosye avek koripsyon ki pe kontinyen fer bann lezot demars. Alor, ozordi i toutafe apropriye pour mwan dir avek Advisory Council, me osi avek Komisyoner Madanm De Silva, ki nou bezwen step up sa game. Sa Konsey Komisyon Anti-Koripsyon in resaman ganny etabli apre revizyon dan lalwa ki gouvern Komisyon Anti-Koripsyon ki ti pas dan Lasanble Nasyonal an Avril sa lannen. Avek revizyon dan sa lalwa, Board Komisyon Anti-Koripsyon ti ganny aboli. Rol sa komisyon se pour regard polisi ladministrasyon Komisyon Anti-Koripsyon, revwar bann lalwa dan kad lalit kont koripsyon e donn konsey neseser. Se Msye Bernard Pool ki'n ganny apwente tyermenn sa konsey e i dir in anvi zwenn sa konsey akoz leksperyans ki in akimile pandan plizyer lannen. Mon'n ariv en staz dan mon lavi prezan ki in preske ler pour mwan retir mwan dan mon praktis. Se mon annan en bon pe leksperyans dan accounting. And parey Prezidan i dir, nou annan en kantite ka koripsyon Sesel e konman mon kapab servi mon leksperyans pour assist Commissioner dan son travay e pour ariv pour redwir koripsyon e, if necessary, pran case in court. Ki vreman lendepandans sa konsey, letan zot raport ek Prezidan e Komisyoner osi, la prezan i raport avek Prezidan? Oli lendepandans sa travay anti-koripsyon pour fer sir ki fer en travay transparan e serye? E premyerman, otan ki mon konpran, nou bezwen reetidye sa lalwa parski i ase nef. Me nou louvraz konman en advisory council, i pa enkli pran ka. Se komisyoner ki pran ka, ki fer son study. Nou, nou sipoze la deryer li, fer sir ki ganny tou mwayen neseser pour li carry on son louvraz. E anmenmtan, nou, nou bezwen en oversight body pour fer sir ki i fer son louvraz osi. Me nou pa pou ganny, konman en board, konman council, nou, nou pa pou involve avek lekel ki ganny pourswiv, lekel ki pa ganny pourswiv. Labank Santral pe lans lapel pour bann lenstitisyon finansyel pour reevalye zot model pour donn sipor dan lekonomi. Sa apre ki sa labank in obzerv en rediksyon 6.08% dan kredi ki'n al pour sekter prive an Zilyet. An dot mo, lakantite loan ki bann lenstitisyon finansyel in donnen in redwir. Sa i malgre ki'n annan en logmantasyon 4.78% dan kredi total pei pandan sa menm peryod. Dan konferans lapres bomaten, Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, in eksplike ki sa rediksyon in kapab akoz bann lenstitisyon finansyel in tant pour pran mwens risk pour donn loan akoz zot pa ankor kler lo abilite sa sekter pour fer byen, pour donn resours bann biznes pour kapab repey zot loan. Par kont, in met lanfaz lo nesesite ki sa bann lenstitisyon finansyel i bezwen rekonnet ki dan en lekonomi ki pe transformen, pour ki lekonomi i releve, bann biznes e endividi i bezwen sa sipor finansyel. Si nou pe dir sekter prive i bezwen regard inovasyon, i bezwen fer keksoz diferan, i osi demande ki i pou bezwen annan en kantite resours finansyel ki ganny donnen. E se la kot bann antite finansyel i bezwen rekonnet pour dir si lekonomi pou repran, nou bezwen serten sipor finansyel. E la kot Labank Santral i koz ek nou bann lenstitisyon, e atraver sa press conference, nou kontinyelman fer sa lapel pour dir bann lenstitisyon finansyel osi, ler nou, nou pe dir biznes i bezwen reget son model travay, sekter finansyel osi i bezwen reget son model ki i donn sipor lekonomi. E nou bezwen fer sir pour dir bann eleman emerzan i pe resevwar sa sipor, akoz sansan lekonomi pou pri kot i ete e nou pa pou war kote nou pe bouze. Board Labank Santral, konsernan polisi moneter, in deza deside pour redwir to lentere pour bann lenstitisyon finansyel. Si mon pa tronpe, ti 2%. E la ankor, pe lans lapel pour bann lenstitisyon finansyel pour dir bann biznes, bann envestiser i bezwen sa sipor finansyel. Eski sa desizyon Labank Santral pa'n pas lo bann labank ouswa pa pe pas lo bann kliyan? Diskisyon ki nou gannyen endividyelman avek bann lenstitisyon finansyel, se ki nou war serten lamelyorasyon. Me selman sa amelyorasyon i pa ankor lo satisfaksyon ki Labank Santral ti a kontan war. So nou pe al annan ankor en lot round konversasyon avek nou bann lenstitisyon pour zot realize ki an se moman nou bezwen aliny tou nou keksoz ki reflekte larealite ekonomik. Nou annan sa konponan ekonomik ki nou bezwen pran kont pour dir la, lekonomi i frazil e definitivman bann lenstitisyon finansyel i bezwen kalkil byen, analiz byen ler zot pe donn kredi zot kliyan. Sa i enportan akoz i vin stabilite finansyel. Me selman, nou bezwen osi pran kont pour dir lekonomi bezwen sipor. E dan sa sipor, Labank Santral i akonpanny zot ladan li. I donn zot lenformasyon pour fer sir pour dir tou keksoz i balanse. Nou pa pe met extra stress lo labank, me anmenmtan se ki lekonomi i ganny sa sipor pour li repran son lekor pti a pti. So, i en konversasyon ki nou ganny ek sistenm finansyel, me osi sa ledikasyon ki nou fer avek piblik, pour zot ganny en konpran par ler, pour dir si ou napa pos ou labank, akoz ou labank i pa pe siport ou an se moman. So, sanmenm sa ki nou bezwen fer, se pour dir nou ganny li byen, ki nou pa kree bann realite difisil, ki apre nou war nou pou bezwen fer serten keksoz ki lekonomi an antye pou ganny afekte. Bann etidyan Lakademi Maritim pour lannen 2019 a 2020 in ganny zot sertifika pour konplet zot letid dan en stil seremoni graduation ki pa'n zanmen ganny fer oparavan. Bann etidyan ti sakenn vin dan en transpor e ti debarke zis pour pran zot sertifika. Ti osi annan pri pour bann etidyan ki'n fer pli byen, e se Elicia Burnett ki ganyan Lakoup Prezidan. Apre 2 an letid kot Lakademi Maritim, ozordi sa karantenn etidyan i antre par baro deryer pour kolekte zot sertifika, e sa fwa si, zot tou zot dan transpor akonpannyen par en manm fanmir. Sakenn ti'n ganny en ler pour antre. Apre ki zot ti debarke devan podyonm pour kolekte zot sertifika e ti portre, zot ti sorti atraver baro devan. Sa i premye seremoni graduation ki Lakademi Maritim i fer dan bann kondisyon spesyal pour evite annan transmisyon COVID-19. Pour Elicia Burnett, ganyan Lakoup Prezidan, sa seremoni ti enn en pe pli spesyal. Mon vreman happy, mon pa ti pe ekspekte. Like, surprise. Ki mannyer ki sa 2 an in pase kot Maritim? Ti vreman enteresan, ti vreman gou, mon aprann en ta keksoz, e mon ganny en ta leksperyans tou lo lanmer. La, sa lannen la, mon pe fer Advanced Certificate in Nautical Science. Pour le moman, mon premye lannen. Ok. E ki ou pe anvi fer letan ki ou fini lekol? Mon anvi al study, mon anvi vin yacht master. Ti osi annan pri pour bann meyer etidyan dan senk kategori. Aurelio Nicolas pour meyer performans dan Advanced Certificate in Marine Mechanics, Stana Mousbe pour Advanced Certificate in Fisheries Science and Fishing Technology, Jefferson André pour Advanced Certificate in Nautical Science, Samuel Bouchereau pour Certificate in Fishing Technology Apprenticeship, e Sheldon Britus ti ganny award Making the Impossible Possible. An zeneral, tou etidyan in fer byen malgre bann defi, sirtou pour zot dezyenm lannen ler zot ti bezwen etidye kot lakour akoz COVID-19. Parey avek Elicia, Stanio Maigre ti pe etidye Certificate in Fishing Technology Apprenticeship. I ti akonpannyen par son ser Charlotte, ki'n siport li depi zanfan apre lanmor zot manman. Depi 6 an mon kontan lanmer e mon toultan kontan li ziska ozordi menm. Pour le moman, mon pe swiv en lot course dan navigasyon, advance, e mon ti a voudre vin en kaptenn en zour. As son ser, mon byen kontan ki in ariv ziska la. E i pa'n, well, mon pa pou dir i pa'n fasil, akoz nou'n ganny en bon pe sipor avek tou larestan fanmir, so mon ti a kontan remersye tou dimoun e mon ti a kontan kontinyen siport li dan sa ki i pe fer. Lakademi Maritim ti anvi fer sa seremoni graduation diferan avek lezot lenstitisyon. Me lefet ki i en nouvo fason fer Sesel, in annan serten konstrent, san mansyonn lapli ki'n osi met en pe retar. Me direkter sa lakademi, Kaptenn Simal Abeyasuriya, i satisfe avek lafason ki seremoni in ale ek performans bann etidyan. I am happy the way it went, but I wasn't expecting this much confusions, to be honest. And I knew there will be confusions because this was for the first time, and it was hard to get into everybody's system that this is the way it's going to go. I expected children to take more pride in their graduation and to be more proactive in taking part in this event. Are you satisfied with the grades that the students have been getting? Yes, I'm very happy with the grades that they've been getting with these difficult times. They've been, mostly the academy was closed and we opted for WhatsApp learning, virtual learning, and with all these difficulties, yes, I'm very happy with the grades that they have taken. Kaptenn Abeyasuriya, i dir i pa krwar ki COVID pou'n ale lannen prosen, e avek sa premye seremoni graduation anba bann restriksyon COVID-19, i konfidan ki keksoz pou al pli byen laprosenn fwa. Komisyon pour Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal, TRNUC, in kontinyen son travay ozordi. TRNUC in ekout kat ka ozordi, enn in konpletman an prive, enn in en parti an piblik e lot parti an prive, e sa de sesyon apremidi, enn in an piblik e lot in an prive. Premye pour pas devan sa komisyon dan sesyon piblik bomaten ti Jude Decomarmont ki ti en konplenan. Sesyon Msye Decomarmont ti an de parti, premye parti ti en sesyon piblik e dezyenm ti enn an prive. Sitiasyon ki Msye Decomarmont ti anmenn devan komisyon ti enn konsernan son papa ki ti en zanmi avek ansyen Prezidan Albert René. I dir ki apre ki ti zwenn Parti Demokratik, apre ki Sesel ti vin en pei miltiparti, i ti ganny viktimize par son fanmir e osi dimoun dan lotorite, kot i ti vwar li napa en landrwa pour li reste e i pe ganny met dan kaso pour bann lofans ki i dir i pa'n komet. Apremidi, se Mohamed Salim Akbar ki ti pas devan TRNUC dan en sesyon piblik. Msye Akbar in vin devan komisyon apremidi pour rakont en lensidan ki ti arive avek li en zour Dimans granmaten, le 24 Septanm 1995, ler i ti ankor pe reste La Retraite. I dir ki i ti pe dormi e i ti antann en gro tape lo laport e i ti leve pour al gete, e ler i ti ariv kot laport, i ti vwar detrwa gard pe debout devan son laport. Around what sort of time was this? Around 4 in the morning. 4 a.m.? Yeah, 4 a.m., yeah. Sa letan pa ti servi okenn warant, okenn nanryen. Zot ti zis kapab vin kot ou ler i fer zot plezir, antre ler i fer zot plezir. Did they tell you what they've come to search for? General search. Just a general search? Yes. I mean, that doesn't sound very lawful to me. A general search of someone's house without a warrant. Yeah. And had they come to your house and done a general search at 4 a.m. in the morning before? Never. Never. When they told you they'd come for a general search, did you ask them, general search for what? Did you? No, you didn't question? As soon as they get inside, they start searching. Msye Akbar i dir ki an tou trwa gard ti antre dan son lakaz a sa moman e zot tou zot ti dan zot lenz sivil e konmans fer lafouy ki ti konmans dan son salon. Zot ti fini fouy dan living room, mon ti anmenn li dan mon lasanm kot mon okipe, i ti dir mwan non, nou pou al fouy dan lot lasanm, apre ki nou a fouy dan sa enn. Had the different officers separated and were searching different areas, or were they all searching together? They were searching together in the living room. So as long we went down, there's another police officer entered the house behind my back. So you couldn't observe all the police officers at all times? There was too much of them. Letan nou anba la, bann zofisye lapolis in antre dan lakaz, mon tann marse anler. Mon dir avek, mon dir, be annan dimoun pe marse anler, annou al gete lekel. I dir mwan pa enportan, a nou menm ki la. Letan nou'n fini anba, nou'n retourn anler la ki mon'n vwar bann ki'n antre par deryer mon ledo, pa dan mon prezans. E ler nou'n fini dan bann lasanm ki anba, nou mont anler, zofisye lapolis i deza dan trwazyenm lasanm. Kan mon antre, i al direk anba lili, i anmas en lobze, i dir ek mwan koumsa, ou fek dir nou napa nanryen kot ou, be sa kwa? Mon dir li, mon pa konnen, sa zot menm ki'n anmennen. I dir mwan, be i reste ankor, ou a gete si ou pa konnen. I dir ki i ti li tousel kot lakaz sa zour. Msye Akbar i dir ki apre gard ti tir en pti bwat anba son lili ki ti annan boulet ladan. Ler mon ti dir avek zot koumsa, zot napa okenn problenm, okenn lager. Ler nou ariv dan kordgard, nou a fingerprint sa bann keksoz, nou a konnen lekel ki owner sa keksoz. Zot ti refize. Ganny arete 24 erdtan, Dimans, anmenn mwan ansanm ek tou sa bann keksoz. Mon ti annan en loto, mon ti drive mon loto ziska kordgard. Mon ganny arete pour 24 erdtan, lannmen Lendi bomaten, zot in pran fingerprint ek mwan, mon ganny release. Pas en bon wikenn e bonswar.